كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, вежарий, адамаш техкина АллахӀан цӀераш хуьлу, например, Рахьман, Рахьим, иштта кхераш, мегаш дуй те иштта адамашна цӀераш техка аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ЦӀе, АллахӀан цӀераш, سبحانه وتعالى, шина декъа ю. Цхьа дакъа АллахӀа къаьсттина, АллахӀа бен яккха йиш йоцуш йолу цӀераш ю. Цхьайолу АллахӀан цӀераш адамашкахь хуьлуш долуш долчу хӀумангахь ю. Делахь АллахӀигахь ма-дарра дац адамигахь долуш долу, и цӀергахь долуш долу маьӀна. Цундела АллахӀаца къаьстина йолуш йолу цӀераш ю, масалан, АллахӀ, тӀаккха Ар-Рабб, Ар-Рахьман, тӀаккха Ал-Ахьад, Ас-Самад, масалан, и санна йолуш йолу цӀераш. АллахӀаца къаьстина йолуш йолу цӀераш ю уьш. И тайпа йолуш йолу цӀе адамана тилла йиш яц, иза Ӏеламчунийн барт хилла хӀума ду иза хьарам хилар тӀехь. И тайпа йолуш йолу АллахӀаца къаьстина йолу цӀе адамана тиллар. Бухарис, Муслимс дийцина хьадисехь, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайратигара, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: أخنى الأسماء يوم القيامة عند الله رجل تسمى ملك الأملاك. АллахӀан гергахь къематдийнахь уггар эрча, уггар а вон цӀе хир йолуш верг ву-кх шена паччахьийн паччахь аьлла цӀе тиллина волуш волу къонах. И бохург хӀун ду? АллахӀан цӀе шена тиллина волуш волу стаг ву-кх иза. ТӀаккха Ибнул Къаййимас далийна цу хьадисан тӀера: فهذا مقت الله وغضبه على من تشبه به في الاسم الذي لا ينبغي إلا له. Иза АллахӀан оьгӀазло, АллахӀа цабезам бу хьуна иза, шех тарвелла волуш волу стагана шен цӀергахь, оцу АллахӀана бен хила йиш йоцуш йолу цӀергахь. فهو سبحانه ملك الملوك وحده. Паччахьийн паччахь и АллахӀ ву, وهو حاكم الحكام وحده. Хьукум дечеран хьаькамашийн хьаькам и АллахӀ ву, ша цхьаъ. وهو الذي يحكم على الحكام كلهم. И АллахӀ ву иза оцу массо а паччахьашна тӀехь хьукм деш волу, царна тӀехь кхел еш волуш волу. Иштта Ибнул Къаййимас къамел далийна. Иза цхьа дакъа ду, АллахӀаца къаьстина йолуш йолу цӀе, кхечанна тилла йиш йоцуш. Цу хьадисангахьа билгал долу иза. ШолгӀа долу дакъа адамашца, адамашкахь а хуьлуш, адамана а тилла йиш йолуш цӀераш ю, масалан, камаьрша, Карим аьлча, масалан, я Рахьим аьлча, къинхетаме, Дала Къуръан чохь: «بالمؤمنين رءوف رحيم», Рахьим аьлла пайхамарига. Муъминчу нахаца къинхетаме, камаьрша вара иза, къинхетаме вара иза аьлла. Рахьима тилла йиш ю адаман цӀе, амма Ар-Рахьман тилла йиш яц адаман. Иштта, масалан, Хьаким аьлла цӀе тилла йиш ю, Карим аьлла, Ӏазиз аьлла, сийлахь, веза бохуш, и цӀераш техка йиш йолуш ю. Амма цхьа а шеко йоцуш, гӀолехь долуш дерг, АллахӀан цӀарца цӀе йолуш йолу цӀе, иза оцу хьалха Ӏабд тиллар, масалан, Ӏабдул-Карим, Ӏабдуллахь, масалан, Ӏабдуррахьим, Ӏабдуссамад, масалан. Иштта кхидӀа а цӀе иштта хилар гӀолехь ду. И лай АллахӀан сифате, АллахӀан цӀаре виллина, АллахӀе виллина и лай, масалан, Ӏабдуллахь, АллахӀан лай аьлча санна, масалан, Ӏабдуррахьман аьлча, къинхетаме волуш волу АллахӀан лай. Иштта кхидӀа а цӀераш долуш долу хӀума и ду. ТӀаккха вайн нахана юккъахьа цӀераш тӀехьа чӀогӀа галйоху вайн наха и цӀераш, масалан, Ӏабдуллахь аьлла цӀе тиллича, Ӏабдул бохуш цуьнах. Иза цхьа а маьӀна долуша нийса хӀума дац иза. Ӏабдулла цӀе йолуш волу стагига Ӏабдул баха, масалан, я Ӏабдул-Ӏазиз аьлла цӀе хилча, Ӏазиз бохуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман хилча, Ӏабдуррахьман бохуш. Иштта и цӀераш галйо, уьш галъяха мегар дац. маьӀна галдолу церан Ӏарбойн маттахь Ӏаш галъяьхча. والله تعالى أعلم.